Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul s tussda. Donc, azul d aḥmayan. Axaṭer akken i s-sliɣ yiwen yenna-d, azul fell-awen, qqaret kan azul, tzemreḍ ad d-tiniḍ d aḥmayan, neɣ azul, d aya. Ur qqaret ara azul fell-awen, axaṭer d akupi i d-nkupi ɣer ssalamu ɛalaykum. Ɛalaykum-agi fell-awen. Kuni azul déjà, aẓ-d ar wul, c'est bon, iɛumma. Azul d aḥmayan. Azul annect ugejdur. Voilà, azul, de toute façon. Azul i wid yeqqaren azul. Wellah ar yerɣa wul-iw ay atmaten. Nehar daxel-agi ar tekker tmes. Walaɣ une vidéo. Walaɣ une vidéo. Ad nkumaṣi kan deg yexxamen-nneɣ. Ad nkumaṣi deg uxxam-iw. Nkumaṣi deg uxxam-iw. Walaɣ une vidéo daxel n uxxam-iw. Wwin-d acamu. Ẓriɣ, tilawin interdit ad kecment ar lesṭad. Tilawin tiqbayliyin interdit ad kecment ar lesṭad. Les jeunes, mu ixelleṣ ara, ikeččem ar lesṭad. Ma ḥugad Rebbi, ileɣman keččmen baṭel ar lesṭad. Ileɣman keččmen baṭel ar lesṭad. Yeffeɣ welɣem, agad Rebbi. Ayen ur txeddem ara nekkni gratuit ar lesṭad-agi, ad nekcem am akka yekcem welɣem-agi. Dɣa s welɣem ara tesɛum zzher. Anda tebɣam ad tessiwḍem a Leqbayel, agad Rebbi? S welɣem ara trebḥem les matchs. Jamais teḍra akk i ddunit-agi. Ukan meḥsub dɣa d ṣṣeḥ, ad tezwirem kunwi Paris Saint-Germain neɣ Marseille, neɣ Lalman, neɣ Brésil. Lestad ad neččar d ileɣman. Kan dɣa yella wannect-agi. Amek s welɣem ad trebḥem? Bla Rebbi ma tuɣal ad d-tban. Hada, ya tma. Alɣem ar stade Tizi Uzzu. Awd-as ad tesker Ḥmed Aberkan. Arwet ṣṣbeḥ. Assalamu ɛlikum. Tura init-aɣ-d, deg wasmi yekcem welɣem-agi, bqa ɛla xir a JSK. Init-aɣ-d tura amek. Aṭas ur tt-neẓra ara. Nekkini xelɛeɣ. Wala alɣem daxel lestad. Quand même, ẓram akk izukar-agi. Ha-t-an ay atmaten, ugad i ɣ-yezlan, ugad i ɣ-ifkan axeṣṣar, ara leḥḥun s les haut-parleurs di la plage, ara ttunkurajin ayen n diri s les haut-parleurs. Ddewla tettferriǧ. Lukan d nekkni i ṭṭfen haut-parleur neqqar vive Imaziɣen, wellah ar tt-iččeḍ i lḥebs. Pourtant d Imaziɣen d ṣṣeḥ. Walit ya yerḥem baba-kum anda nessaweḍ. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أيها الإخوة، أيتها الأخوات الفاضلات، إن الله تعالى أعطانا 24 ساعة وطلب منا أن نصلي له خمس صلوات في عورة إلا وجهها وكفيها. يا أمة الإسلام، إن الستر هو من دينك، من المسلمات الصالحات. إن الله حيي. Tura a Leqbayel, ma yella ur tettwalim ara, ruḥet ad teẓrem ṭṭbib n wallen. Ma yella ur tsellem ara, ruḥet ad teẓrem ṭṭbib imeẓẓuɣen. J'ai rien compris nekkini. Fhimeɣ ara. Aḥinet-iyi-d tura, ma tqeblem tigi. La plage, ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ, ad tekkseḍ lxiq, ad tɛummeḍ, ad tessirdeḍ iɣsan-ik, ad tebronziḍ, ad teqqimeḍ i yiṭij, ad teprofitiḍ la vitamine D iɣsan-ik. Ay d-ruḥen ak sinat n sla haut-parleur, ak qqaren ṣṣalat, xemsa ṣṣalat, xemsa ṣṣalat, neɣ acu d ddin n Ṛebbi n baba-tsen-agi, xemsa ṣṣalat, xemsa ṣṣalawat-agi. Depuis 62 ttẓallan. Acu akka txemmem? Acu? D iẓẓan kan, mazal ad d-ɣlin yiẓẓan deg yigenni. D iẓẓan i mazal tura nettraǧu ad d-ɣlin deg yigenni. Depuis 62, les haut-parleurs txebbḍem ssiɛqa, iqenduren, iččamaren, ileḥḥafen, lbican, iberkanen, Ṛebbi-nwen. Ha? Annect-agi irkelli? Smeḥt-iyi, sseɣliɣ-d aportable-agi, imi kkateɣ s ifassen-iw tellement zeɛfeɣ. Ah, annect-agi irkelli? Ur terwim ara? Ur terwim ara, tettɛennim Ṛebbi ulac, tettɛeggiḍem s les haut-parleurs ulac. D acu wen-d-yefka? D acu? Ur yettɛeṭṭil ara wen-d-iḍegger iẓẓan. De toute façon, lmizirya yefka-yawen-tt-id. Aql-aken-id daxel. Acu ara d-tawiḍ s tneslemt, yerḥem baba-k tura? Acu ara d-tawiḍ, acu ara k-d-yefk tura bu ččamar, uqendur mebla slip? Acu ara k-d-yefk wagi? Aha, wwḍen akk annect igurilen. Lmakla, iḍes, iṣurdiyen llan. Sɛan anda ten-id-sfinansin. Wallah, c'est incroyable. Ah. Ak yettɛeggiḍ di la plage akkagi tura. Ini-yi tura anda nella, est-ce que en 2022 neɣ en 600 hijri? تصلي فيها لله. يا أخ الإسلام، ارجع إلى ربك. A ddin n Ṛebbi. Haut-parleur-inna, ayen amek i s-qqaren akken tura, yeɛreq-iyi yisem, yesɛa yiwen de façon, mégaphone-agi. Mégaphone-agi, mačči d nutni i t-id-yesnulfan. C'est juif. Ils n'ont rien à voir, ils n'ont rien fabriqué, ils n'ont rien créé. Mégaphone-inna, mačči nsen. Le tissu-nni lsan, ṣṣren iman-nsen, mačči d nutni i t-id-ixedmen. D legwur i t-id-ixedmen. D acu, d acu d-wwin, d acu, d acu? Ačamar mačči d nutni, d Ṛebbi, d la peau-nsen i d-imeqqi-d učamar, ma bɣa ad tekkseḍ, ma bɣa ad teǧǧeḍ. D acu d-snulfan akka? Snulfan d'une autre façon de vivre di ṭṭlam. Nessen akk ṭṭlam. Mais ṭṭlam-nsen, il est encore plus sombre que ṭṭlam. Ma d-tiniḍ tebrek, wigi ilaq ad d-tiniḍ tebrek. C'est-à-dire, annect-ilat. U yernu tettban ara tafat, c'est bon. Aḥin a ddin Ṛebbi n yemma-twen, ya arraw leḥram. Aḥin a ddin yemma-k, ileɣman ddin Ṛebbi, ayen. Ah. Rnu-yas ay atmaten daɣen, takit nekni, ur nettsetḥi, ur nettneḥcam. Teẓram akk belli la Kabylie kamel, ulac wi ivuṭin. Mɛetqa dɣa ulac wi ivuṭin. Teẓram akk lwali i d-ceggɛen ar Tizi Uzzu, d lwali-nni akken yenɣan Fexxar, win akken yellan zik i Ɣerdaya. Win i ɣ-d-ceggɛen, xaṭer yesɛa les tactiques amek ixeddem, bac ad k-issusem. Yesɛa des tactiques, ddreɛ, yefka les ordres i tout le monde. Taqbaylit ilaq ad tfak, ilaq ad temḥu. Anwa yettwaqden tura am ufexxar? D wigi i d-yewwin lwali, neɣ d afexxar-nni sserɣayen akken? Nekk icebbeɛ Rebbi d wigi i d-yewwin lwali i yettwaqden am ufexxar-agi. Wwin-d lwali de Tizi Wezzu, asseɣrir-iten, ceɛlen-as ad iwali lmizirya i yettɛicin, ad iferreǧ lmizirya i yettɛicin. Deg wasmi txeddmem afexxar ar ass-a, ayɣer s wesɣar ad tesserɣayem? Pourquoi vous n'avez pas fabriqué des moyens? Dagi xeddmen afexxar, mačči akka i s-xeddmen, mačči s tmes. Sɛan les fours anda t-ttarran, bien. Kunwi mazal-iken. Lɛeṣr lǧihari-nni, neɣ amek i s-qqaren, lɛeṣr lhajiri, neɣ a ddin Rebbi n baba-s, lɛeṣr Pierre Taillet. Tewwim-d lwali bac ad s-d-temlem belli aql-aken tettɛicim lɛeṣr Pierre Taillet. Acu akka d-tesnulfam a Leqbayel? Mais c'est malheureux anda nessaweḍ. Rnan-as i tilawin. Rnan-as tilawin. Akk timɣarin akk ffɣent-d. Akk les jeunes filles ffɣent-d. Ad walint sid-nsen lwali aɛerbub, aṭeḥḥan. Ṣaḥa ya Rebbi. A yemma, a yemma, a yemma. Amek tebɣiḍ, agad Rebbi, ad tferḥeḍ ma tesleḍ i lɛibad am migat? C'est une réalité sociale. Ceux qui ne veulent pas admettre cette réalité sociale n'ont qu'à changer de pays. Il y a des réalités, Yesɛa lḥeqq wagi. Sociales. Yesɛa lḥeqq. D acu irépondre-as-d uqcic amecṭuḥ-agi, ha? Slet-as mliḥ acu s-d-yenna uqcic-agi. Composé. C'est une réalité sociale. Ceux qui ne veulent pas admettre cette réalité sociale n'ont qu'à changer de pays. Il y a des réalités Irépondre-as-d uqcic-agi. Fiḥel ma répondre-as-d nekki. Aḥlil. لما جا الوالي شافها هنايا، قال بلي مشروع استعجالي. Anda nɣi lḥaǧa, ɛawnet, bon, qui ne concerne pas la Kabylie, ur d-uqar ara Rebbi deg yemma-tsen, mais c'est une réalité, ad teẓrem belli aɛerbub ma iḥkem-ik, ḥaca ham i uɛebbuḍ-is, il s'en fiche du reste. Wigi, ḥaca les ressources n tmurt-agi, l'Afrique du Nord, i sen-iɛeǧben, ur d-ruḥen ara ad xedmen. La preuve, ad tettwalim, ḥaca ayen ǧǧan Iṛumyen i mazal, ulac acu xedmen akk nutni. Xedmen iberdan, qwat lmut ad deg-s. Ccehr ad d-iwet ccehr ugeffur, mačči d les dos d'âne, les tourneaux d'âne. D ixemǧan annect n leɛǧeb. Les puits ad tafeḍ deg iberdan. Ṣṣeḥra, anda ttawin les pétrole-agi-nsen, i ten-iserbḥen. Bnan akk ixxamen di l'Espagne, uɣen akk un peu partout. Abrid, ansa ttɛeddayen ikumi-agi d-ittawin lpitrul. Abrid, ansa ttɛeddayen inezdaɣen dinna, ulac-it. Hata, pendant 6 ans, ad leḥḥun s première 500 kilomètres. Wagi d abrid yettawin ar Lmali. زيدها وزيدها. ها، وين تمشي الناس هنا؟ وين تمشي؟ مسلك رئيسي طريق هذه، صدقوني، مسلك رئيسي، مسلك دولي. هذه طريق رقان، عولف، عين صالح، ماشية المالي، تمشي لبرج باجي مختار، تمشي لموريتانيا، تمشي للنيجر، تمشي لتمنراست. منها كاينة حوالي 500 كاميو تفوت في السمانة تاع بنزين، نقل البنزين لولاية تمنراست من ولاية أدرار. منها هذا هي المسلك يمشي معاها منها دايما يوميا. كاين حافلات يوميا، إسعافات، سيارات أجرة. الشعب، السكان اللي ساكن منها حوالي بالتقريب نص من شعب العاصمة ساكن في أولف ورقان وإنقر، أكثر من ولاية عين صالح راه يسلك مع الطريق هذه. إلى متى هذا 60 كيلو؟ إلى متى؟ عندها 5 سنين ولا 6 سنين هي هكا، والو. لا من شاف، لا من درا، لا من جا الوالي شافها هنايا وقال بلي مشروع استعجالي. نهار اللي دات عين صالح ولاية منتدبة. Voilà, donc, a wigi, arrac-agi, lɛibad-agi n Mɛatqa i d-iɛerḍen lwali. Arǧut ad wen-d-yaɣ les fours s wacu ad tettqedmem afexxar. Arǧut-tt. Kan yettsetḥi yettneḥcam. D lɛib. Tuqqda ufexxar-nni, d tuqqda-nni i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Parce que imir ulac les moyens. Tura y a tous les moyens. Ar tura 2022 mazal-iken s uɣanim ara tesserɣayem afexxar. A wen-d-yawi machin n lwali-agi. Wala ḥaca ara iḍṣa fi ɛrar-nneɣ. Tenɣam-aɣ, tenɣam-aɣ. Avuṭu nvuṭ ara fell-asen, meɛna mi d-ruḥen kan ad tkumaṣim ad tceqqirem. Am wagi d-yewwin akka Yasmin Lexra. Wagi d-yewwin Yasmin Lexra ar Tizi Wezzu. Amek wi, les écrivains-nneɣ akk, ils sont interdits de faire une conférence neɣ ad xedmen lḥaǧa akkagi, ad zzenzen tiktabin-nsen. Ils sont interdits di tmurt taqbaylit. Mi ruḥen ad xedmen lḥaǧa, ad ruḥen iǧadarmiyen ad ten-id-ssufɣen. Wwin-awen-id ayen at le rat am winna, aɣerda am winna. Ad truḥem akk tweqmem iqamum-nwen, ad twalim. Yerna merḥaba, rak fi chez nous, rak chez vous, rak. Non, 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 ulac merḥaba, il n'est pas le bienvenu. On n'a pas besoin de lui. Xas akken i llan zeɛma, kra ttruḥun sqizziben-as akk, zeɛma sidi, aṭas i walaɣ d ifennanen akk ad ttruḥun ad ttaṭṭafen akk ad xeddmen les photos yid-s. Il a fait quoi? D acu i yexdem akka wagi i tmurt taqbaylit wagi? Aha kan, ila wasi wen-d-ihḍer ɣef tmurt, ruḥ ad teɣrem akk tiktabin-is. Ila wasi wen-d-ihḍer ɣef tmurt taqbaylit? Il est anti-État algérien? Rien. D acu ssiɛqa-agi? Anda akka tleḥḥum a Leqbayel? Bla Rebbi Muḥemmed ar tuɣalem, ur ẓriɣ akk acu-tt la race-agi i d-neggra. Skerhem-aɣ ddin n Rebbi, les réseaux sociaux, skerhem-aɣ, ad nwali lexbarat, ula d lexbarat, ad nuɣal kan ar TV4, Berbère Télévision, u xlaṣ. Ad nertiḥ. Meqqar widak iban-d lekdeb i nettwali. Wamma kunwi, c'est une réalité ara nettwali. C'est une réalité sderwicen. Acu, tekksem-aɣ aserwal, tekksem-aɣ ɛeryan, tekksem-aɣ ddin n Ṛebb, c'est bon. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi. Ar azekka.